dake koilako chu·rana ge·a nemna. Anga NGT-na office-ni gita seatjok, Meghalaya government-de mining plan tarijawa. Maina, a·ani nokgipade Meghalaya government ong·ja. A·ani nokgipasa koila chu·e cha·na man·gen, aro uamangsa mining plan-ko tarigen. Anga ino government-ni gita tariode, NGT order on·jokode, na·songni a·ako government ra·se kamang apsan aigrongchim. Uni gimin iako see on·ataha, ja·mano an·chingni a·dokgiparang NGT-ni kosako Supreme Court-chi case ka·o, chinga affidavit file ka·e on·aha, Assembly-o anga resolution ra·dilaha, a·dok chigani nokgiparang manderang ong·ani gimin, aro chengoni customary law aro practice-o pangchake, a·ani nokgipa ong·gipan, a·ningni gam jeni nokgipaba ong·a ine chingade iako okangani gimin, Meghalaya-ode ia Nationalization of Coal Mines Act 1973-ko ra·gatna nangja, manderangni jakon ia bilko on·na nanga ine resolution ra·dilaha. Government of India-na on·aha, Supreme Court-na affidavit ka·aha, uno pangchake Supreme Court order on·jok. Manderang koila chu·e cha·na niamo pangchake mining plan tarinagiparangde, a·ani nokgiparangsa ong·gen, ine. Government ong·ja, nemna. Ia order-ko on·jok. Indiba ia order-ko on·ani ja·mano maiko aganana, uni gimin government jemangan niamo pangchake koila chu·e cha·na am·enga, uamangna pilak niamrangko, rules aro regulation-rangko tarigagane, uamangna koila chu·e cha·na kamrangko matchote on·na nanggen ine Supreme Court order on·a. Da·onaba kam ka·kuja. Ka·jokma, 2019, July jani 3 tariko order on·jok Honorable Supreme Court. Manderangna bil on·jok. Indiba, mai niamko dakjokna government, hectare 100 nanggen ine tol·date tarijok. Sao hectare 100 kuari donga, mande saksao? Uni gimin, iade niamchi champengenga. Saniba hectare 10-na, saniba hectare 5-na, hectare 100 nanggen, inon wangtokaidokaidima. Indirect stonewalling of the opportunity of the people. Iasa, anga ina name chanchijok, ia maina ia manderangan inde dakenga. An·tangtangan ku·chakjok jadokon kuli on·gen nemna. O, miksonga dingtangha. Miksonga dingtang. Koila chu·e cha·giparang illegally chu·e cha·ode, maikobade dakna man·donga. Maiko dakenga ia? Illegally koila chu·e cha·giparang. Sana ghus on·e illegally koila chu·enga, na·song uiaba. Indin koilako chu·e cha·na man·engama illegally? Dongjama iako nitimgipa? Uni gimin ripengrang, niamo pangchake kam ka·e on·nagipa sorkari free ka·e on·na nanga. Anga iakon niam daka. Anga aganjok manderang an·tangtang dakchakaniko man·jaode, anga MMDC-chi dake on·gen nemna. Angni government dongmitingo. Government of India-na seatemna approval-ko ra·bajok anga, Meghalaya Mineral Development Corporation, consultant-rang dakemna, manderangna dakchakaniko on·gen. Tangka chu·ongjaode, MMDC-an loan ra·e manderangna on·sogen nemna. Tarijok, tangka dongjani uiaba anga, an·chingni manderangko. Indiba maiko agana? Ai, ua Nongalo banoba rally ong·a aganja, MMDC-ni gimin agana. MMDC-ko na·simang ma·siama? Iade Mukul Mineral Dikkanchi Company-ni aganama aganja. Aganama aganja, angnaba watata manderang. Somoi dongja knae nina bangade. Ja·mano angni jikgipa agana. Na·simangko a·koko napatna tol·datemna. A·koko naptokjokba. A·koko naptokjok. Da·alo koila illegally chu·na dratako man·e manderang saoba saobade okkriako amchakjaemna srik srikba illegally-ba chu·enga, iako rim·a man·enga. Sawa iako uijaia? Indiba a·dok chiga nokgipahaba, rajaranghaba, nokgipa kra kraha, an·tangni nokgipa ong·ani kra kraha, chu·emna, darangnaba kengija, niamo pangchake ka·e on·kanha, government-ni kamchin. Iko matchote on·gen. Da·o 2023, election-ni ja·mano government-ni gita gimik jemangan koila cho·e cha·na am·enga, niamo pangchake mai dakgipa dakchakaniko nanga government-ni gita an·ching on·gen. Gimik dakchakaniko on·gen. An·chingni manderang, songadam nokadamo donggiparang, mining plan-ko pass ka·na, aiwa Delhichi re·angna man·jawa. Machinery equipment mai dakgipako ra·na nanga, ina consultant appoint ka·naba, togia cha·aigen. Cha·bokgiparangko rim·anjokode, danggaha bon·srangaigen, bankrupt ong·srangaigen. Uni gimin ia gimikna dakchakna nanggipa sorkarini kam ong·a. Iako an·ching dake nanga, na·simangni mikkango iako ku·chake donangenga. An·ching sorkariko rike. Da·alo mitamra aganenga. Ia TMC maidake government rikgen? Maidake rikjawa ia? Na·songba A·chik a·songko uia, angaba Dr. Mukulba A·chik a·songko uia.